Арвыкомы фӕндагыл хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар нӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Фӕндаг сӕхгӕдтой знон ӕхсӕвы 11 сахатыл. Бӕрзӕфцӕджы тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ныридӕгӕн дзы ӕрӕмбырд 18 машинӕйӕ фылдӕр. Уыдонӕй 35 сты рог хӕдтулгӕтӕ. Ахӕм уавӕрмӕ сӕвзӕрд Транскамы дӕр. Боныхъӕды аххосӕй йӕ сӕхгӕдтой знон изӕры 9 сахатыл. Хӕдтулгӕтӕй дзы цӕндтӕ нӕй. Дыууӕ фӕндагыл дӕр кусынц хъармгӕнӕн пункттӕ. Хохы нырма дӕр тыхджын мит уары. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ знонӕй нырмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы кӕцыдӕр районты кӕны тыхджын дымгӕ. Уый аххосӕй хъыгдард баййӕфтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сӕртӕ. Зӕгъӕм, Шмулевичы номыл уынджы ӕртындӕсӕм хӕдзары ӕмӕ медицинон академийы бӕстыхайы сӕртӕ дымгӕ бахъыгдардта. Цоколаты Геннадийы номыл ӕмӕ Ирыстойнаг уынгтыл та хӕдтулгӕтыл ӕрхаудысты бӕлӕстӕ. Ныридӕгӕн ӕрдзон фӕзынды фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц. Ӕхсӕвӕдтӕй хъӕбӕр думгӕ, бӕлӕстӕ рахъанӕнцӕ, машинттӕ сӕ буни ниццӕнцӕ. Сӕумӕй коммунальщиктӕ ӕрбацудӕнцӕ, бацӕфснайдтонцӕ. И нур бахезун иннӕ бӕлӕстӕ багъуд кӕнун гъӕуй бабӕй. Фидбилиз ма ӕрхӕссонцӕ.